Siin me oleme, ütleksid klassikud, aga tegelikult oleme jõudnud Eesti talvepealinna Otepääle ja nagu näha, siis ka suvisel perioodil see linn ei maga. Uurime natukene täpsemalt, mida siis Otepääl on pakkuda oma külalistele eeloleval suvisel perioodil. Tuleb tunnistada, et me oleme teinud tublisti ettevalmistusi, et meil on valminud keskväljak, karuott on talve unest ärganud, vaatab rõõmsalt, ootab turiste. Meil on ilusad lille ekspositsioonid ja loomulikult üritused, mis meil tulemas on ikkagi. Et jaanipäev on kohe ukse ees, et Otepää vallas on ametlikult hetkel on teada, et suuremaid jaanitulesid on 9. 9 avalikku suuremat jaanitult? Jah. Wow. Ma miski pärast kahtlustan, et Otepääl juba enne jaanipäeva hakkab üht-teist aset leidma. Jaa, meil on 19. on Otepää linnapäev ja see on siis algab juba hommikust pihta, et kõigepealt on linnaväljakul on sünnikirjade andmine, siis on Pühare puhkpill annab meeleoluka kontserdi ja on ka teatrietendus, kus Otepää teatri esmalavastus on ja õhtul hakkab pihta siis aukirjade ja medalite kätteandmisega ja 8:00 alustas justament. Milliseid ühitusi veel võiks inimesed siin, kes tahavad võibolla natukene melu saada, oodata siis? No kindlasti oodatud üritus, mis on, et hakkame pihta, ongi Pühajärve jaanituli, retrovest, mis eelmine aasta ära jäi. Et ralli kindlasti, erinevad spordiüritused veel ja on ka väiksemaid teatrietendusi siin teatritaludes. Nii et saab vaimu harida küll? Igal juhul. Meil on tulemas ka 21. on Tehvandi parklas on vanasõidukite suursõit, mis eelmine aasta ära jäi. Seal on üle 200 vanasõiduk esindatud. Eesti pikim lipumast on ka ju Otepääl. Ja on valminud tegelikult ka ju liputuba, on ju. Samuti on ka vist ka kohalikud ettevõtjad on ka seda initsiatiivi koos teiega siis ellu viinud ja on valmistanud ka omalt poolt ekspositsioone. Jah, meil on tehtud ettevõtjate poolt ekspositsiooni ja meil on ka tõesti liputuvas on interaktiivne sein, et kus inimene saab vajutada ennast huvitava teema peale ja see räägib ise, mille mis on. Siis on meil lipuväljakul on meil lipustendid, mis siis räägivad lippulugu. Inimesed saavad lugeda, on päris huvitama isegi vahest peatun ja värskendan oma teadmisi.